kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri. Hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpaiwo. Hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai.
nâng lệ maya gana nâng lệ khai rau maga nâng lệ hamza mate ma gana nâng lệ mơ thang này pha sân nó thiêu này pha la mata la rena pha nâng lệ maya gana nâng lệ khai rau maga nâng lệ hamza mate ma gana nâng lệ mơ thang này pha sân nó thiêu này pha la mata la rena pha la mata la rena pha Sazda polata nam si mi lobjana sugo nana haya pantai busu nana tai seng nayo apha nang le pasazda
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo. Hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai. Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o ani subray Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di Subray Jisu nono ang suryo Besekango ang lebasana suya nini kok thairok nombo ang lesana ranjaya sobrayano tidul yakhe ang le komoroi thana nini besekango ang lebasana suya Nini kok thairok nombo ang lesana ranjaya sobrayano tidul yakhe ang le komoroi thana o ani subray Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di Subray Jisu nono ang suryo
Angle mansa suya ani lang mawala hayang baitam di o ani su brai jisu nono ang suryo lang jadi Osudai nangani beba saya rauna karjadi nitong tayo ana betelang jadi O ani subrai jisu nono ang suryo Angle mansa suya ani lang mawala hayang baitam di o ani subrai jisu nono ang suryo Angle mansa suya ani lang mawala hayang baitam di o ani subrai jisu nono ang suryo Yapango kay tani samay tinili sung manta nang mani po hono pay di sung kanam na baya pay di masana Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Suhawo kay ta ni sung sasa Sangsara khak sang ma phung pha Phay di sung ba Sari rau ba Rasa bai pi nai ham dak mo Phay di sung kolum nai baya phay di masana jesa borok sugui thangkha hingke abo baikrupna bagui se sugo kongsuknai borok eba dopha komorna bagui se sugo phia koine nekhe tongnai rokno khe buise mati sao Suhaduga piya belzaka Kadorni ham dama karamani male sofika Pandani pelawo olangmani khorang pandanai tonai jotta khapani takhuk tei bukhuk songno ang haina hai tinini pandawo hamjak mate chibai rowi khakupho belam sokjaphiyo belake hambainarok jottano o pandano nahi tomani bagui te kaitoni kok thairokno khonanani bagui naising tomani bagui narokno jottano ang hambai maruwo jong ama haikeno kaitoni kok thairokno salbrum khonalainai srenglainai hakhe jongteibo pholawo tori logui manlaibana tini kesang khonalainai sumai kesamnino Zakaria bijap rem chuku pangtham ni simi pangsar jorano tui oro jong khnai manlainai jesa borok chugui thangkha hingkhe abo baikrupna bagui se chugo kungsuknai borok eba dopha komorna bagui se chugo phiakwani nekhe tongnai rokno khe buise mati sao tini jong khnalainai kaisa dophani kok a dopha belai kongsukha hake kaitor bai bukrup jakha a dopha no Filistin dopha Alexander no kaitor samungo thepakha
bukrupnani bagui Filistin song makepekha kungsukmani bagui bukrup jago okok thairano chung tabo kaham khe khnalainai sranglainai tamake phaidir samang tangsa sakang khanai bukhano tiar khlailai grana once ago ang sangsana yakar matang nai I need Jisu nakar de ana I need Jisu nakar de ana संसार आनाले मेसन आनायो fanter angle leya anayo Jisu ya kaya ana kebeya once ago ang sangsana yakar Nawi tanjana khapani kichingno ang tinini olangmani kharang pandawo mathanai se suprai Jisu Kristoni mangka tharbai haina hai khapangya pharilam sok javio kiching tinini pandawo kisang khanalaiwana tei srang laiwana smai kasamni Zakaria bichabarem chukuni tang thamni smitang char jorano teibi khanai tanjana khapani kiching jang Zakaria bichabarem chukuni tang thani smitang brai jorao tama sijak tong khok tangai nelai krasiwana oro jang sijak nugo hake Tyrus baithangni bagui nokuchu krakhe tangkha hake hadului suk kobang rukphai te langmani harpek suk kobang rangchak kaham thumui rungkha naidi sobrai bono abuti rokno roglak hakebo boni phanno twijlango spraknai hake bo horbai soksajagui painai ni changro sijakno kiching Tyrus songrokni nok kuchuk rok tikasarni hawo mangja ba jotna wansok bayo Tyrus no kalai sakhe sopro khogu yago nai manglak nai khnai dongni khapani kiching Tyrus songrokni nok kuchuk rok tikasarni harogo mangja ba jotna wansok bayo Tyrus no kalai sakhe sopro khogui yago nai manglak nai borok rok wansok bayo aro tongbai nai rok angkha Phoenicia ni borok rok twijlang toksa toklai khe tongnai borok rok aro belai
रांगोनां दफा ख्लाय तिसालायखा तालसिनि रमै आलेक्जेन्डार दैज्लां कचारनि हानो किटिंगै मोरोगै तंखा चप्रक खकनानि बागै यागो नानानि बागै अलखेबो कामियुं कसामनि कबाय केदेक रुंजाक तंमारकनो थुमरौै दैज्लांगो लुरखा जांगाल लुरखाता हाखे कुचुख्लाय लामा स्नामलायबै जांगाल स्नामलायबै कामियुंनो चप्रक खगै यागो नालायखा सबारक मले आलेक्जेन्डार तेबोनि बरगरक तिनि जों अमतिरक बेबाकनो नुक्लाय तंगो तायारनो यागो नाय पाइमा उलखे आलेक्जेन्डार फिलिस्टिया हावो थांसा खौता जाकारिया बिजाब रेम चुकुनि तांबो जों सैजाक नुगो आस्केलन नुकनाय हाखे किरिजाकनाय गाजाबो अबनो नुकनाय हाखे खा नांजाकनाय ते इक्रनबो अबो हायनो अंनाय तामनि हिनबा बो खातुंमा हा मालासिनाय लासिमा सिंसा अंनाय गाजानि बुबाग्राबो सकमरै पाइजाकनाय ते आस्केलन वो बरक टंग्लाक नै चंग्रो सैजाक नगो खनाय तनानि खापानि कि जों अमतिरक काइतरनो सिनिया काइतरनि ककनाया काइतर बाय काकमानि बागै बुसक फाइमानि तब आ थाइरकनि गानागिनि नि हारक इस्राएल दफा नि बरकनि यागो सकफाइ फिबाइखा आजदर वो बरक रुंतर काजाकनाय अंखरजाकनाय स्नामलायखा ते नक कुचु कुचु गोबांनो बरक आरो स्नाम लाय तिसालायबायखा तब आजदर वो न साय साय बरक थाङै तङै बाय कुखा सय सय आस्केलन आबो दैज्लां रुकुङसे तबक जरा आ कामियुं बायख्रुजाक आरोनो तंखो तबक आबो आहायनो खुमबारि आकरक स्नाम जागै तंखा आरो बररक तंनाय गरिखा तबक आबो ते कामियुं अंफिउइ मानलिया बाहायखे काइतननि ककथाय आसुक दरखे नांफाय थांखा नायनायखे बेलाय वानामा सिंसा मा अंगो आलेक्जेन्डार आ कामियुं रकनो चप्रखगै सकमरै फिलिस्तिन संरकनि फाननो सबायबै रखा अमायखेनो काइतननि ककनाया काइतनो केबेंनाय बरक रक निसाकाव काइतननि बुसक फायो किचिं जाकारिया बिजाब रेम चुकुनि तांदो जों थानायसने किचिं आरो जों सैजाक नगो हाके आजदद वो बसाक फालनाय रकसे तंसिवाना फिया आं फिलिस्तिया संरकनि कुं चुकमंनो सकमरै रहरनाय नैचों आरो सैजाक नगो आजदद वो बरक तंग्लाक नै लेसाया आरो साजागो आरो बरक खरो खरो गाहाम रक तंग्लाक हमनि कक्से अमा फिया तिनि आजदद वो बरक तंनाय तंगो आलेक्जेन्डारनो फिलिस्तिया संरकनो पाइरै रसियो बरक ते दफा नै बासावै मानलिया खनाय दनरे खापानि गिचिं थांनाय पान्डाव जों खनालायखा सालायखा काइतर बनि बुस नि रायदां स्नामखा आलेक्जेन्डारनो ते आ आलेक्जेन्डारनि बिसिंति काइतर अमाहायखेनो फिलिस्तिया नि बररकनो बो सप्राखा बुस्थुमखा अमाहाय जाकारिया बिजाब रेम चुकुनि तांसनि जों सैजाक नगो गिचिं हाखे बनि बुकुक्तै आं बनि थै तिख्लाय नानाय ते बनि बुवा भाई बुवा कजारो सेलेंमा सिंसा तमारकनो आं तिख्लाय रनाय हाखे काहाम करं तंरकनाय बरक बो फिया बो बुचिनि काइतरनि बरक नाय बो जुदाय रकनि थाने वो तै फांनाय ते इक्रन खेबा जेबुसाइड हाय अंसिनाय नैचों आरो सैजाक नगो किचिं अरो नि थै बाय सेलेंमा सिंसा माने रकखा चामंग हामया रकते ताकजाक मतायनि थाने बारक जाक मै रकनो से हनमानि कलायो किचिं आबो तिरगो बरक गोरं सनै तंगै बायखा हमानि कक्से
Philistia sonrokni takjak matai khulummungno kaitor rosawi nai painai tabo kokhe haise jefru Kristo phirogui phaiphinai afru khe borok Israel sonrokni kaitorni thani phirok bainai bobu chini kaitorni borok nai hanai Zakaria sao Philistiani bororok bö kaitorni bororokni bisingo khopjak baibana hake Israel sonrokni hamai no borokbö thök sowana a Alexander boni bwskango je klai manono sosi sokomoro naisingna nangkhe naisingwino bo sokomoro bo a tayar kamiyongno yako nai paima haikhe nai painai bo naisingwi phano Alexander aswk doro kaitorni raidang kaitorni buso kaitor Alexander no raidang haikhe samungo phnangkha bo abo hai ma naising marokno mungsa nangjakya tamoni hinba bo krak nok kusuk rokno ahaino yakarwi roya boni ungklogo tamoni hinba abo haikhe yakarwi rokha hingkheno bo belai khe kirima singsao klainai aboni bagwi Alexander yakarwi rwya Alexander tabo khe Jerusalem phaiching lam robokha bo Jerusalem no le tuma khlai phainai na jengwibo chong oro uanama singsa kok sajakma nuklaio Zakaria bichaprem chukni tangchar chung swijak nugo phiya ang sengkrak rokno kebengwi ani nokno kitingwi sengkrak rok tonglai mrwkjaknai nok snamnai kebo thangphai wngwi manyana twi abo bai ari rok borokni thani thangmanya khanai hinui chung oro swijak nugo ang khakao oroni ani nok homani abo stesa nokthar borok snamlai phai mani nono hokhna hinui swarok male Israel sasrok a Babylon hao bisisni si matong baimani yagulo kahak rengkhe puila Zerubabel twidului tubufru phirok lainai rok borok kaitorni nokthar snam laifaibai kha kaitor snanaio bo abono Alexander ni yakni phiyok nai hinui a nokthar tangjak bwsa teteno kaitor phiyok nai hinui bo sakha omo kaitor sao tei Zakaria khe abono swiwi narago tamoni hinba Zakaria kaitorni kokthai no poitobö khlaio tei kaitorni kokthaio khabö berawi rwsok mano tei bo poito khlaio abo nangphainai hinui khnai tongnai khapani kiching kaitor boni nokthar no oro phiyokmani sokomor roya khlaimani chwng nuklaikha khnai tongnai khapani kiching kaitor bo naikha hingkhe nono bo haino hakbengni yakni birmanni yakni jungjalni yakni katerwi mano kaitorni thani khlaimaya hinui mungsabo kwrai hingkhe a kokdiari nade nangphaikha laibuma swinaisa swiwi klangmano ang nono khwnarona muchungo bo sao Jerusalem ni ochai bokhorok nukmung nukmao bo sajakka ongkhorwi thangwi kwplaisa phaiwi tongnai bai malaiwi di hinui aboni bagwi bo Alexander no naisingwi tongkhata hake Alexander kamiyong bai hakchal thalia hinui ochai kotor saimankhyano ochai rokno twiwi tei kwbangma borokrokno twiwi dolsa khe swkangwi thangsalaibai kha borok Phoenicia ni tei Chaldea songrok Alexander no rwktharnai rok uansoklaio kamiyong no choprok khokna bagwi borok omohai kheno lama srai khe manthai tei ochai bokhorokno butharnai hinui buwagra
borokno kokrojak abo se tamongkha amale Alexander hakjalo tongdotui rikupur chomlaijak khlai nohor kheba ojairokno ojainobo ojaini ri chomja khe nohor kheba asuk simia ojai bokhorokni motogo khebo kaitoni mungsi swijak khe nohor kheba Alexander ganaro sokhena a kaitoni mangno borina chengkhata hakhe ojai bokhoroknobo Alexander bori sokhata khanai tanjani khapani kiching kaitorni ari rok phano kaitorno borio kaitorni bwsarokno borio tongmung samung kaham khe nukha khe aboni bagui cheng subrai Jesu Kristo ni pohor chini langmao tongruna nangnai kiching subrai Jesu Kristo ni pohor chini langmao tongkha khe subrai Jesu Kristo no poito khlayarok chini bising tui subrai Jesu Kristo ni pohor nugui nono ano cheng poito khlainai rokno borok kaham mahin bainai ma bori bainai alkaku khe borok nuknai judai rokbo abo haina khlailai kha Alexander sorokno abono Syria ni bubagra tei buirok nuklai ba wana jaglai khayade ulokhe bo Jerusalem kaimiyongo habui noktharo kaitorno se khulumuikha kaitorno se suriuikha kubun laibuma sao ojai bokhorok Alexander bai malaiui phru ojai ni rirok simi chumui thangya Alexander no tüiui kok diari swijak Daniel ni bijapno sasetlangai Alexander no phunuikha nei sabaio laibuma sinairok abono nugui Alexander bukha nangjagui kamiyong bisingo habui noktharo muitani barogui kaitorno khulumui khaphu nei salaibaio Zakaria ni kok diari kubuina ongsokha tamni hinba Alexander Jerusalem kamiyong no sokomorlia Zakaria bichaprem chukni tangchuko chung sijano o Zion ni busajak tong thokdi o Jerusalem ni busajak khnadi nini bubagra phaiwi tongkha bongkha soi tei boni oro mothang manmung tongo bo belai tei korai petua o kasajak tei korai petua jikni busani arose kasajak ni choro sijak no kiching o butang belai khe nang sokjak butang kiching mothang manmung abono koplai engmung eba phiyok jakmung honai kokphil khe jakogana nei mawan sugo bon bubagra paimung tobiro phai nai tei bo phiyokna bagina phaiwi tongo khanai totone khapani kiching chung subrai Jesu Kristo no poito khlai nairok chebrphano chobon nanglaiwi tongo slabai male shaitan bai eba o hayungni matai hamya rokbai tei sum sokbai amjokmung rokbai abo tirokni kaplai khlainai paimung rok phainai wngkha subrai Jesu Kristo beba kothoma kaham bijapno subrai kaplai khe Jerusalemo hapmano teiwi suileikha tamokhe mathai simina Zakaria ni kok diari ni kok thai swijak tongmano kok khursa hori suio khanai tongnani khapani kiching chini subrai Jesu Kristo bono chungno kaplai khlainai chungno kaplai khlai phiyoknai mathai simini kothoma kaham remni jisani tang sani simi tang bajaro chung nugo borok Jerusalem o sokphai tui prukhe thaistui hathaini betphagibo thanglaikha Jesu aro sagri khorokni rokno hai nei sairo horkha bwskangni a kami o thangdi aro sogui khena korai petua bwsa marsa boma bai
baksa khajak nuklaiwano amorokno khengui ani thani tubudi khoroksa sungkhe hoda amorokno samung nangjago nei sadi aboni loge loge na bo rohorwana adiari salangmani kok nangphaina bagui chomo ongo jayon kamino sadi nahodinni bobagra nini thani phayo bo korai petoa o kajak korai petoa busao kajak amai kichung mathai simani kothoma ka hamarem nei chisane tangsani simi tangwajoro sijano kiching Zakaria samani o jayonni busajak tongthok di homano sayai mathai ke sao jayonni busajak nung sadi bongkha soite mathang nai nai akokno mathai silia naidi Zakaria bichaprem chukni tangchukuni nangkukma kokno simiche mathai oro sisio mathai oro samani te johon bu samani abongkha Kristo puila phaigra nani kokse nahorja kokngkha subra Jisu te waisa phaipi phruni kok subra Jisu puila phaibi khaksangni yabreni sakao kasa phayote bo khaksangmung na tobui phaigraka bolo phaipi prukhe korai kuphur sakao se kasa phainai chobani yabreni sakao bo kasa phainai te waisa phaipi pru tomokhe bo khaksangmung tobonai baikhe male hamyarokno suklagoi shaitanno mesene subranya teibi wansukna jora kolokma bisi kolokma manjak sungsar tamokhe tini jorao bororok bai norjagui se tongkho subra Jisu Kristo norjagui tongkho bororok bai yasak jakya aboni bagui kaitor srai srai khlai sananayo sajla phirogui phaiphinai bubagra angei hayungno naikol phainani bo puila ohao phaigraka chungno phiogui mothangnani sumsokni tamokhe ulo bo phaiphinai hayungni bubagra phainani khanai tongjani khapani kiching thangnai pandarogo chung salaikha khnalaikha subra Jisu Kristo o hano naikol na bagui o hao bugra ha snam phainani bagui teiwaisa phaiphinai boni kathar busrakno logeo teibi te aro soguinani bagui lama wngkha subra Jisu Kristono poito khlai mani bisingtui Zakaria okokno teibi palmanjakgralia tini kwbangma borok tongo abono teibi palmanjakya wngbainai simon bitor sao Zakaria simiya kubun diari rok sano okokno teibi palmanjak lailia wngbaikha nei khanai jani khapani kiching chung tini aswkno khnalaiglasnai bwskani pandabo malai laifi siwana aro chung teibo kaitoni koktharang teibi kaham kaham salainai srunglainai kaito nungbai tongno sithung hambai khapani kiching belai belai ke hambai opanano khalogui nai tomani bagui te kaitoni kok thairokno khnarogui srungrogui nargui tomani bagui belai ke hambai au chung tinini pandani bisingtui kaisa srungmung manrok laikha kungsuknai rokno kaitor naijagui maya koibi tongnai rokno khe kaitor khairogo kuchugo tisao chung kaitorno poito khlainai wngui kungsugui kok sathai kwrui kungsugui buino sak bogyarok wngthai kwrui chung kungsukha hwnkhe kaitor simi kebengo ahaiya borok rokbo kebengnani chengo kungsukmani abo buini khoti wngya baithangni se khoti wnggo koibi tongnai borok rokno khe jotono mahamjago tei borok Kristono kosol wngui thango hakhe jotono mahamjago ma baikhineo ma lobo phari chung o kokthairokni bagui chung kaitorno tabo hambai rwlainai tei suribui pandano mathakon bwkhak thanglai siwano suribano afa kaitorno belai khe hambai nini kokthai haino hai chungno tini bwkhao kapal srungmung rukha
जोंनो खा स्रां रोखा खा तंथ रोखा सोरोंमों कताल कताल रवो हायनि बागै नों बेलायखे हामबाय काइतर निनि अपाना नायतनाय बोसारकनो अम हायखेनो फलानि सामों कताल कताल रवै नों बरकनो फान कताल कताल रवै तंदि सालब्रुम सालब्रुमनि फलानि हिम्मावो ते आफा काइतर नों बरकनो बरकनि सामंगो बरकनि सोरोंमंगो बरकनि तांमंगो बेबाखौ नों हामारि रदि बरकनि नगनि अंखर थानि नगो हाबफाय थानि बेबाखौ नों मंनो नायवै तैदुलै तैसाबै तंदि आफा ते बरकनो पद्रे पद जंजाल ते बेमार कतर रकनि याकनि फियाबै तंदि सुरिमा जिसुनि बैसना आमेन बेलाके हामबाय खापानि ताकुते बुकुक संजतना अपान्दाना नाय तमानि बागै ते काइतनि कक थायरकना खनारगै स्रांरगै तमानि बागै हामबाय जों तिनि आसुक जराखेनो मापाय लागिरासनाय बसकानि पान्दा जों हायना हाय मालाय लायफिनाय आरो जों काइतनि कक थायना सालायनाय स्रांलायनाय काइतननि नगद जतना तिनि बागै हामारि बाय खबै तमासिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा साकारि आदियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा सि बुसयनि कक खापांनि किचि फाइदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे साकारिया रेमचुकुनि तांचारो सुब्रायं बिनि हानो तामुख्लायनाय हनिसा ए चप्रकनाय बि मोरकनाय सि सकमरनाय दि बियालख्लायनाय खापांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि दि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव वाट्सएप एबा SMS ख्लायै 8414859961 साहरब्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल ख्लायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो Sini bekhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Butharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Kibia Sak, Jesuk Fana Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungsarni magpainaika, wansogri Sudah holot jagai thanga hamzak makrai khe lasi muro hamzak ma tong khe saya rokno makarna muchungo hamzak makrai khe lasi muro
hamjak ma tong khe Kaitor sensar no hamjak bini sajla jisu no rohor kha Bona poito hai nai rogi Komolyan ma thazakna Kaitor sensar no hamjak bini sajla jisu no rohor kha Bona poito hai nai rogi Komolyan ma thazakna hamjak mani khatong mani hoito khelai mani hamjak mano tor ko ho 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 Hamjak ma tong khe sum sok soda holop jagai thang Hamjak ma karai khe lasi muro Hamjak ma tong khe hamjak nai borok le lachi mongria Boki sabai jolia hamjak nai borok le khalok mantongo Boini ka hamang senayo hai de sing hamjak nai tong lai ha hai de sing na kal lai tong lai hai de sing hamjak nai tong lai ha hai de sing na kal lai tong lai hamjak ma tong khe sum sok suda holop jagi tango hamjak ma krai khe lasi mongruo Hamjak ma tong khe chaya rong no nakarna mucho Hamjak ma karai khe lachi muro Hamjak ma tong khe
Bisibasini ni khairo mawudulu tu mano bahai ke bona bisiran sabu khasumle ni zaru boku bai hambai la khaso mano pogai bini hamari lekhawai bai de bono sesun palke no hambai lai nai lobar sablai nai ai to nishan ka hamna se khaban sirang lai nai basamo thang lai nai bishno shini na hari se bishiram zakte moro hamari se Bayape, se produsini, na konduiran sa gisi funo khatini. Sui baya, samu mabini, mana lo kuisinam di kutal lagini. Bayape, se produsini, na konduiran sa gisi funo khatini. Sui baya, samu mabini, mana lo kuisinam di kutal lagini. Khaso mano pogai bini hamari lekhawai, bai de bono sesun palke lokai. Hambai lai nai, lokai sablai nai, ai to nishan ka hamna se. Khaban sirang lai nai, basamo thang lai nai, bishno shini na hari se. Bishiram zakte moro hamari se. Yaksiaga, manam yang furu, mini kangkung bercuma nang tinggal ka, mini kairong mani, selawo cuma, kairong mani mata pula ka. Yaksiaga, manam yang furu, mini kangkung bercuma nang tinggal ka, mini kairong mani, selawo cuma, kairong mani mata pula ka. Khaso mano pogai bini hamari lekhawai, bai de bono sesun palke lokai. Hambai lai nai, lokai sablai nai, ai to nishan ka hamna se. Khaban sirang lai nai, basamo thang lai nai, bishno shini na hari se. Bishiram zakte moro hamari se. Sini bebaya prino nai koli dong na, bahai na lo biak dong na. Sini bebak shamungo sungno chubana, bahai na lo kholo biak dong na. Bisibasini ni khairo mawudulu, tu mano bahai ke bona. Bisiran sabu khasumle ni zaru, boku bai hambai la. Khaso mano pogai bini hamari lekhawai, bai de bono sesun palke lokai. Hambai lai nai, lobai sablai nai, ai to nishan ka hamna se. Khaban sirang lai nai, basamo thang lai nai, bishno shini na hari se. Bishiram zakte moro hamari se.
Nungle maya gana, nungle khairo maga, nungle hamza matere magana, nungle mudha naifa, senothio naifa, lamata larnaya pha. Nungle maya gana, nungle khairo maga, nungle hamza matere magana, nungle mudha naifa, senothio naifa, lamata larnaya pha, lamata larnaya pha. Apa
साजला फलाथा नों सिमि लबजाना सुगो नों हाया फांताय गुसु नों तारजेंनायो आफा नोंले साजला फलाथा नों सिनि लबजाना सुगो नों हाया फांताय गुसु नों ताकसेंनायो आफा नोंले लामा गाहाम सोनो होगो नोंले लामा Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o ani subray Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di Ani subray Jisu nono ang suryo Sekango ang lebasana suya nini kok thairok nombo ang lesana ranjaya sobraya no tidul yakhe ang le komoroi thana nini besekango ang lebasana suya Nini kok thairok nombo ang lesana ranjaya sobraya no tidul yakhe ang le komoroi thana o ani subray Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di Jisu nono ang suryo ang lemang
sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani su brai jisu nono ang suryo lang jadi kau subrai nangani beba saya rau nakar jadi tong tayo ano betul lang jadi oh ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ya pango kai tani samai tini le sung man kha nang mani po hono phai di sung kholum na baya phai di masana kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo khe hamsa meng phaiwo hamsa meng phainai simia ayo kolok bo nanai suhawo kai ta ni sung sa sa sangsar khak sang ma phong pha phai di sung ba sa ri ra ba lu sa bai pi nai ham dak mu phai di sung kholum nai baya phai di masana jesa borok sugu